Los sonidos de la noche. Hola, ¿cómo están? Hoy mi amigo Charlie tiene algo que contarles. ¿Vamos a escucharlo? Ahí está. Hola, señor Nadia. Les quería contar que anoche abrí mi ventana y desde mi ventana salieron un montón de sonidos. Un montonazo de sonidos. ¿Y los podremos escuchar, amigo? Sí. Vamos a escucharlos. Ahí vamos. ¡Uy, amigo, cuántos sonidos! Ahora les propongo trabajar con esta canción.